Nir malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thaw ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal a baŋ a liŋ tin kä ba jɔw dɛ ba puɔ̱nydɛ nɛn tin tɛmɛ kɛ cäŋ a 28 kä pay ɛn ba däk pän ruɔ̱n ba dɔɔdar a wi̱cdɛ 25 kä nyiman duni mɛr yaŋ dɔ̱ pal ba raar a tɛmɛ kɔ jɛn bɛ yɛ nöŋ lär kɛ thuk nɛn tin naath. Liɛmä nɛy diaal tin kɔn ti la guiy kɛ Nuer.tv ɛn ɣöö guɔ̱rä tɛmɛ kɛ luaŋä kɔ bia ti̱ti̱ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn luɔyä riet tin kɔn ɛn ca lat kɛ kui̱ gueeri rɛy dhɔaran kä South Sudan ɛ nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ i̱ community ɛn te ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ rɔ kua̱r wei tin kɔn ruac kɛ naath ɛ kɛ rɛy wec kä Jinub Sudan. Kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam min go̱rɛ wä ba lar kɔn amɛ duɔl in diɔ̱ɔ̱kdiɛn in ca duɔl in nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ Jiɛŋ community. Ba lar i̱ Jiɛŋ community kɛɛl kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit cɛ naath cɛ kɛ jɔk amɛ cɔal kɛ pan kɛ run waŋ, pan kɛ thiaŋ kɛ saa 7. Cɛ nɛy tin kɔn in cal kɛ elders wei kɛnɛ advisors kɛ diaal kɛ nɛy tin kɔn in lät kɛɛl kɛ nyarɛ ni Adut amäni puɔ̱ny nyarɛ ni Adut cɛ kɛ cɔl rɛy wei kä Jinub Sudan. Kä ruac yɛ danɛ cɛ wä lar kä cɛ kɛ jiök ɣän ci puɔ̱nydɛ cɛ bɛy kɛ riet ti kɔn lar kɛ ji̱ kuec cam wa ciɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ca decide ɛn ɣöö Riek Machar ba lony kä yieen nan tɛ thi̱n kä jɛn ba loc rɛy lätni kɛ. Ci nɛy ti̱ti̱ tin kɔn in ŋuan nä kɛn kä community ruac ɛn ca luɔc jɛ wä ji̱ ja̱th ni gi̱eŋ ni nɛy ti ŋuan nä kɛn kä community ɣɛ duɔl kɛ jɛ. Amäni nɛy tëë diaal tëë kɔn ca jɛ lar in number nɛy tëë kɔn tëë duɔl kɛ nɛy ti 17. Mi luni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn a wa nɛy ti 17 ci nɛy ti cuɔp kɛ 15 kɛn diaal cikɛ agree kɛ jɛn dee Riek Machar dee jɛ lony ci wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk cikɛ lo̱k kä cikɛ gaak ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca Riek Machar ca bi lony duel yieen na. Ruac ɛmɛ ca jɛ agree nɛy tëë kɔn dee ca duɔl pan ɛ duɔl ɛ pan ɛ la diɔ̱k duɔl i̱ go̱rɛ jɛ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn ŋotdɛ kɛ mi kunɛ ɛ puɔl lo̱o̱ mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kui̱ kä min ca lat wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ lar nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ nɛɛkiɛn ɛn ɣöö mɛ lät kɔn ɛmɛ jɛn bɛ jiäk kɛ kɔn. Kä mäni ni a wec bäm puɔ̱nydɛ bɛ bɛ pɛn mi wa wä la̱t mi ciek kɛ ɣöö ni wec pɛn ɛ te da̱a̱dan ɛn täämɛ mi luɔ̱n ɣöö wec ci bi gua̱n in ɣöö bɛ tɛɛth. Gua̱n ni jɛn ɣöö Riek Machar ba yi̱ŋ lony kä ba ka̱m raar duel yieen ɛmɛ tɛth thi̱n nɛy tin kɔn in lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ ciɛ ram ɛnan lo̱k jɛn ɣöö bi Riek Machar luny jɔw. Ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Kuɔl Manyang Juuk. Ca jɔw mɛ ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni kä kɛn ŋot kɛ mi tekɛ thi̱n ɛ wa gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci meeting mɛ cɛ thuɔ̱k thi̱n ci wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Bol Mel cikɛ jiɛn rɛy dulä. Duɔ̱n ɣöö kɛn kɛ agree kɛ naath ci kɛn ɛ lar ɛ gua̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö na wa ci Kuɔl yi wur mi cɔal kɛ Bol Mel, sorry, cɛ riecdɛ cɛ kɔn yɛ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ wä kä gua̱ndɔɔŋni ni Museveni. Ala ɣöö Bol Mel jakä Uganda bɛ kulɛ luny jɔw wi̱run a kɔn in ruac nan ca lat ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni ciɛ nɛy ti kɔn in nööŋ kɛ thok ɛ kɛn. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min jiɛc kɛ jɛ jiɛc ɛ kɛ ɣöö ci Adut kɛnɛ gua̱n cikɛ mat kɛ ɣöö ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba jɛ luny duel yieen ɛ kä jɛn cɛ jɛ lo̱k bä. Bia tekɛ ŋäc ɛ gɔaa ɣöö jɛn mi lat kɛ nɛy te tɔ̱ɔ̱ŋ ta̱a̱ŋ pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ca ŋa̱c ɛ min wi̱i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ jiäk kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö kuäär wec in di̱i̱t in cɔal kɛ Bol Mel ɛ ca ka̱m kuäär ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhuaariɛn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ pëëdiɛn ɛn Bol Mel puɔ̱nydɛ jiɔk kɛ jɛ ɣöö mi ciek kɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ kɔn lät kä ram ëëdan ɛ ca kɔn wëë la raan amni cä ciötdɛ bi lɛ lar. Mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ raan amni ëëdan ɛ ca woc ɛ wa jɛn ca jiɔn nɛ kiɛn ɣɔr cä rɔɔdɛ bi woc. Ca bi nyɔk kɛ mi wee kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɔ Bol Mel puɔ̱nydɛ jɛ ram nan lät ti diaal i̱ ciek kɛn ti ri kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyang Juuk bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö kɛn ɛ kɔn la wa duɔl wa jɛ riɛt ɛ kɛn. Meeting ɛmɔ jaa thi̱n ɛ wa ŋotdɛ kɛ mi ba na ba kä nyɔk kɛ mi cɔal kɛ kɛ kä wa wur mi cɔal kɛ i̱ Taban Deng Gai ni panɛ jɛ känɛ wä kä muktabdɛ tɛɛr i̱ duëël ɛ kä ruaadɛ kuec kɛ mi lät Taban ɛ. Mi luɔ̱n ɣöö ca jɛ lɛ ŋa̱c in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit ca agree in ɣöö jɛn ba nɛy tin kɔn ti te yieen a ba kä lony ciɛ ɣöö dee kuec kɛ mi la̱t kɛ Taban kä ca jɛ lɛn ɛ lar bä ji̱ ja̱th ni gi̱eŋni. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ Gatdɛŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel tekɛ kä kui̱ kɛɛl kä ti kɔn la̱t kɛ kɛn. Duundɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ känɛ wä rɛy duɔl ɛmɛdan tekɛ thi̱n kɛnɛ tɛ kɔn te 17 kɛn diaal kɛ Jiɛŋ community. Cäŋ ni ram kɛɛl kɛnɛ ti kɔ̱kiɛn la ji̱ South Sudan thilɛ ji̱ thi̱n. Kɛ kɛnɛ tin kɔn duɔl kɛ duɔl ɛmɔ kɛn kä kɛn pua̱nykiɛn ci nɛy ti ŋuan ni kɛn kɛnɛ da̱ŋ 15 kɛn diaal cikɛ agree. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba yi̱ŋ lony duel yieen na. Nyam mi cɔal Adut Kuɔl cɛ la, sorry, Adut Kiɛɛr cɛ lar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ latdɛ min cɛ jɛ tuɔɔk ɛ täämɛ cɛ jɔw cɛ lar ni ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ɛn ɣöö ŋän puɔ̱nydɛ min cɛ latdɛ ca tuɔɔk thilɛ ni ti ba yio̱w bakä tɔ̱ wä kɛn ciɛni. Ni yio̱w diaal bakä naŋ kä Central Bank ala duŋ South Sudan mi luɔ̱n ɣöö thilɛ ram bi yio̱w kɛ bikɛ tɔ̱ kä ni tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wei. Kä cɛ lar bä gɔaa ɛn ɣöö kä nɛy ti kɔn lat kɛ market ɛ kɛn ciek kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ business thil ram mi bi tekɛ ko̱o̱dɛ kä ruaadɛ bi nɛy diaal ben rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɣöö kɛ wec jɛn ba jɛ naŋ gua̱a̱th kɛl mi luɔ̱n ɣöö tämɛ puɔ̱nydɛ Adut tia̱a̱ kuenyɛ nä dee kɛ gɔw mi thil ɣöö jɛn ni Nyawurä mi cɔal i̱ Ja̱ŋduŋ mi Nyawurä mi cɔal i̱ Nuäär. Derɛ gɔaa puc derɛ jɔɔy ɣöö jɛn bɛ ti ŋuan bɛ kɛ ciɛny rɛy wecdan. Duundɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ min ɛ Nyawurä mi cɔal kɛ Ja̱ŋ ka̱n ni ŋäth ɛ gɔaa duundɛ ɣöö jɛn cɛ käth cɛ kuany ɛ täämɛ mi gɔaa. Lar jɛ gɔaa ɣöö ci nɛy diaal tin kɔn tɔ̱w kɛ yio̱w ciëëni kɛn ca yio̱w ca bi nyɔk mi tɔ̱w kɛ ciëëni bi nɛy diaal yio̱w tɔ̱w kä baŋ mi luɔ̱n ɣöö jɛn ganun mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ wec ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nyin kɛ bikɛ jiɛ ɛ duŋ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö ba yio̱w bakɛ tɔ̱w. Kuäthni tin kɔn kula gua̱th tin jiɛ tin kɔn ciek kɛ ɣöö ba yio̱w bakɛ tɛr i̱ duël. Yio̱w mi wakä na kä Central Bank la duŋ South Sudan mi luɔ̱n ɣöö bi buɔth ni te rɛy wec bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ bi nɛy diaal kɔn lat kɛ ŋɔaani kɛn. Kɛn pa̱nykiɛn bakɛ lat kɛ guir kɛ ciaŋ cuɔ̱p kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi wec bɛ rɔɔdɛ jiɛc kä ba ti diaal bakɛ lat kɛ ciaŋ malä kɛ ɣöö kumɛ. Kuɛ yio̱w kuɛ kɛ la naŋ kä yio̱w tin kɔn kula yio̱w wi̱i̱ ciɛ yio̱w la̱a̱n tin kɔn ca yio̱w kiɛn ca tɔ̱ kɛn kula lät lät wec. A dut ca agreement ɛmɔ ciɛ decree mɔ cɛ ka̱m raar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ba nyin wec bakɛ yi̱ŋ lat kɛ guir kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba tin diaal kɔn lat kɛ bakɛ lat kɛ ganun mi luɔ̱n ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba ciaŋ cuɔ̱p ba nyuɔ̱th rɛy wec. Cɛ nyɔk kɛ mi lärä jɛ na bä wä ni diaal kɔn kɔakɛ nyin kiɛn wi̱c carɛ a wä ni kä jur wi̱i̱ni diaal tin gööl kɔkiɛn kɔn ca tax ca kɛ yuɔr piny ɛ kɛn. Bä ni ɛn ram mi la juɔr bɛ yi̱ŋ tekɛ ID mi lot jɛ wä jɛn bɛ nyuɔth ɛ gɔaa ni wä tin diaal kɔn lat kɛ rɛy wec ba kɛ lat kɛ ganun. Bä ni wä jɛn puɔ̱ny ɛn tämɛ kɛn i̱ tin kɔn cam kɛ wec ɛ kɛn ti kula ji̱ jur wi̱i̱ ti kɔkiɛn ciɛn tuany ni Bol Mel, ciɛn tuany ni gua̱ndɔɔŋ dämɛ thok gat ciɛn tuɔ̱n wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ni Ugandese tin kɔn kula kua̱r wec ti lat kɛ business ɛ kɛn. Cɛ lar ɛ gɔaa wɛn ram mi tekɛ business card jɛn nanɛ bi lär ɛ wec kä South Sudan ɛ kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn nanɛ bi nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ciek kɛ dan kulɛ jak kɛ ɣöö ba na ba kɛ luɔth ɛ kɛn. A dut cɛ ruac ɛmɔ cɛ lar ɛn tämɛ la ɣöö nɛy diaal kɔn la ji̱ business ɛ kɛn thil ram bik tuɔ̱c kɛ tuɔ̱cdɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛmɛ ben nöŋ raar. Kä bi nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec bikɛ wä kɛ ganun la ganun kumɛ kɛ ɣöö jɛn ba taxation ba jɛ cu go̱rɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Kä ba tax ba jɛ yuɔr piny ɛn ram mi la raan wec bi dɔ̱ŋdiɛn bɛ yi̱ŋ tekɛ mɛ bɛ yuɔr kumɛ wec. Kä bi tin diaal kɔn la rɔ̱diɛn bikɛ cu gɔw. Hotel wurɛ mi cɔal kɛ Par Kuol ɛ jiɛc rɔɔdɛ jɛn bɛ wur mi cɔal Doctor Riek Machar bɛ woc kä position ɛ bɛ la kuäärɛ ca gäk ɛ kumɛ Jinub Sudan tämɛ Par Kuol ja tɔ̱ yɛ duel dhieŋ kiɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ nɛy diaal tin kɔn tëë ca juɔc dɔɔrɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kɛ luäk kɛ mɛ many kɛ mɔ kɛn. Ɛn tämɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuol wa ci kumɛ cɛ lar ɣöö thilɛ yio̱w ti ba jur ɣöö tëër Par Kuol. Kuacɛ la kui̱ in täämɛ la ɣöö jɛn kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ kɔaarɛ ka wi̱ni ca ruac ɛmɔ ca lat ɛ ji̱ ja̱th ni gi̱eŋnɛ ɣöö Par Kuol yɛ ti kɛ la wi̱i̱dɛ ni pan. Jaarɛ wi̱i̱ in täämɛ kä South Sudan jälɛ kɛ silipa ni cɛ buni cɛ kɛ ka̱m raar mi loni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ in täämɛ Par Kuol. Ala tuur wecdɛ kɛnɛ jɔkdɛ mät kɛ rɛy wec kä Jinub Sudan kä wa jɛn puɔ̱nydɛ jɛn first vice president. Min bi Doctor Riek Machar bi jɛ woc wa kuäär dämɛ nanɛ tɛth thi̱n. Liɛŋɛ jɛ gɔaa ɣöö Par Kuol jaarɛ wec in täämɛ kä Jinub Sudan ala ɣöö jɛn cɛ wa̱a̱r ti kɔn cɔal i̱ Gambun cɛ kɛ pal piny Gar Kuol ala ɣöö jɛn go̱rɛ wä ba pa̱r. Instead kɛ ɣöö ba cɔl i̱ jɛ pa̱r Gar Kuol go̱rɛ wä ba pa̱r. Mun wä ti la la̱t kɛ Gar Kuol a ciɛ manɛ ni ciɛ nyan Nuɔ̱ɔ̱r go̱rɛ wä bikɛ pɛn gua̱thnikiɛn ta̱nɛ jɛn ɛ kɛ mi lɛ rɔ kä Par Kuol. Ɛ ɣöö jɛn mi ca ɣöö tëër ca jɛ gään täämɛ bɛ män kuändɛ bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba yɛ yɔt kä thun ɛ ɣöö bia Par Kuol bia moc kɛ fundraising. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ta̱yɛ jɛn ɛ ɣöö bia kuäärun ciɛ gatdun bia moc kɛ fundraising. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn i̱ cɛ jɛ go̱r ɛ ɣöö bɛ Par Kuol bɛ ŋot kɛ bä moc ɛ jɛ kɛ yio̱w tin kɔn ɛ ba jur ɛ ɣöö tëë too bad. La ɣöö jɛn täämɛ weni gɔaa kɛ jɛ lɔ̱ŋ Gar Kuol. A guɛy jɛ gɔaa ɣöö täämɛ ɛn dämɛ thuk gat i̱ nyɛ wat i̱ cieŋ tuɔ̱n i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ jɛn ja wi̱i̱kä. La ɣöö jɛn cɛ kään ciɛ ciötdɛ ba cɔl i̱ jɛ pa̱r jɛn ja lul. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ cɛ tuɔɔn täämɛ la ɣöö jɛn ja wen. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱ŋ ni ɣöö ca jɛ ŋuɔk ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɣöö nɛy diaal kɔn tekɛ ɣöö tëël i̱ thil ram ɛ juɔr kɛ cieŋ mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ca rɔ jɛ la lath kɛ bik yɛn i̱ kä dhi̱n kiɛ bikɛ kulɛ wä tekɛ ɣöö tëël. Lo̱k kɛ ɣöö ta̱th kɛ wec ɛ kɛn kɛ duŋ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ kulɛ cieŋ kä ɣöö tëël wa lak bat ɛ lath thi̱n. Ɛn täämɛ puɔ̱nydɛ Gar Kuol kɛnɛ nɛɛkɛ diaal mi luni ɣöö jɛn bikɛ lo̱cnɛ kä ɣöö tëël ɛ danɛ tha̱ny kɛ mal yɛn thi̱n. Thiäŋni ɣöö bi na rɔ jɔk ɛmɛ Riek Machar ciɛ bi na loc kä thi̱n. Mi wɛ wä kään ciɛ jɛn kä bi na loc kä USA. Ruac ɛmɔ cɛ tuɔɔn täämɛ la ɣöö bia tekɛ di̱ŋ thi̱n nɛy ti na Gar Kuol ja pärä. Lua̱k nɔ gua̱ndan la ɣöö ma ley, I'm so sorry Gar Kuol. Kuacɛ field la ɣöö jɛn mi tekɛ ji̱ mi bɛy bɛy lɔ̱ŋ. Kuoth ma la te kɛɛl kɛ ji̱ kä ji̱ gaŋɛ. Mi luni ɣöö jɛn bɛ ji̱ moc kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä duel ji̱ kiɛn nan a ti thi̱n ci kɔc bi lɛ na thi̱n. Kä jɛn bɛ cɛ bi lɛ jiɛ cɛ gɔaa ɣɛ lɔ̱ŋ ɣöö jɛ raan kä ruaadɛ gɔaa mi bänyɛ nɛɛkɛ piny gɔaa gɔaa mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn nan ci tuɔɔk täämɛ kä gua̱ndan Gar Kuol nɔmɔ ja thi̱n ta̱yɛ jɛn ɛ ɣöö kuäär raan ja wi̱caarä. Bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn bɛ lɛn tɛn mi tuɔɔk ɛ gua̱a̱th mi tɔɔn mɛ ben ci yio̱w cikɛ kään ca yor piny kä hotel ca hotel ca gä gua̱n hotel kɛ ɛ duɔ̱n business. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac mi ciek kɔn ɛ jɛn nan te thi̱n ɛ mi ciek kɛ ɣɔn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ci jɔw mɔ ci rɔ lat ɛ ɣöö Gar Kuol ja pärä jɛn jɛ kään ciɛ pa̱a̱r mɛ la ciötdɛ jɛn ja pärä ja luil. Cɛ wi̱cdɛ cɛ jɛ gul kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ liep ɛ ɣöö ba cɔl la first vice president of the Republic of South Sudan. Ɛ täämɛ ci jɔɔyni jɛn ɣöö ca ga̱a̱c duel kän ɛmɛ tuɔɔni wal ni ɛ puɔ̱nydɛ Doctor Riek Machar kän ɛmɛ ga̱a̱c duel ni ɛmɛ kuɛ te rɛy wec kä South Sudan. Luni ɣöö puɔ̱nydɛ pek first vice president nan pɔy wä rɛy. Min go̱r jɛ ɣöö bi jal gua̱a̱dɛ mi tëë thi̱n tɔ diaal ɛ tɔ̱ bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ja thi̱n. Jaŋɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö jɛn ŋɔaani gua̱c kɛ ciek kɛ tet wa̱a̱r. Thilɛ kui̱ mi ba raan rɔ̱diɛn thilɛ la ɣöö wee kui̱ kɛn ɛ kui̱ cam ɛ täämɛ ŋɔaani diaal rum kɛ. däär. Mi luɔ̱n i̱ wä guɛy nɛ jɛ gɔaa kɛ waŋ mi te rɛydɛ kɛ mal gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n i̱ diaal kɔn ca wuɔ̱thkiɛn gul ci gua̱th ben kɔ bia wuɔ̱thkun jɛ nhial. Guɛy jɛ rɔɔdɛ nuɛɛnɛ kä ruaadɛ cikɛ gua̱c ciek a tet wa̱a̱r wut mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ Gat Kol ni Pa̱a̱r kɛ gua̱ndan ni Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Ala ɣöö jɛn gɔaa kɛ kɛ lɔ̱ŋ a mi a lat kɛn rɛy wec kä Jinub Sudan gɔw li̱eŋdɛ. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɛy wec tɛk kɛ kɔŋ kɔ̱ny mi di̱t mi thil i̱ ɣöö na kua wecdan kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy ti naath. Ci yi dee mɛny ni kɛ cikɛ riɛr. Duŋdɛ ɣöö jɛn ŋotdɛ ruac ɛmɔ kɛl kä ti diaal kɔn a ca rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mi lat kɛ rɔ̱diɛn. Thi̱n ɛn ɣöö jɛn ja wenä. Ja wen a rɛy rieni diaal tin kɔn a te thi̱n. Riɛk ɛnan ci tuɔɔk ala ɣöö ruac ɛnan a lat kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ wec dhɔaar mi cɔal kɛ Uganda cɛ kɛ jiök ɣöö jɛn wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi wee wä lo̱k. Bɛ kään cäŋ a käm kɔm bɛ dɔw bɛ yɔt ruac ɛmɔ cɛ ku di̱k lier kä cɛ lar kuäär la kuäär Uganda. Ci kuäär Uganda jɛ ku jiök ɣöö kä ji̱n mi go̱o̱ri jiök ɣöö nɔmɔ ba jɛ lat ba yio̱k kɛ diaal tëë kɔn bakɛ yɔt piny kɛ ɣöö ba dee ba jɛ rep gua̱thni diaal kɔn a te kɔn thi̱n kä control wec kɛɛliw bɛ wä tetdä Uganda. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na wac li̱eŋdɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ji̱ South Sudan ti ku la Tiger wec ala dee wec jɛn puɔ̱nydɛ ca bil i̱ piny ɛ kɛn. Lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛn kɛ Bol Mel ba da̱a̱k nɔ ma la kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na kua mi kua ji̱ nɔ bi la ka̱m lɔc tɛmɛ Bol Mel puɔ̱nydɛ dee moc kɛ mi cäät kɛ jɛ ala ɣöö jɛn Bol Mel kɛl cɛ naath cɛ kɛ dee riɛr. Duŋdɛ ɣöö jɛn duŋ mɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ca la gua̱c ciɛ ca jɛ kä nhial. Lakin min ɛ wur ja̱a̱n cɛ bi tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö na ruac ɛmɔ ja thi̱n kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛnɛ ji̱ Uganda. Ɛn ɣöö ruac ɛ dan ɛ lat kɛ kɛn ɣöö bi kɛn wec käp ɛ la ɣöö ba nyin wec ba kä lat ɛ kɛn ɛ jɛn an ŋuɔ̱n ɛ thi̱n ɛ mi ciek kɛ ɣöö na tɛmɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ca lat ɛ kɛn kuanɛ te jiɛn ɛ kɛ mi lat kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ci community kɛɛliw ciɛ nɛy diaal ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Ca lar kɛn ɛ ɣöö wec puɔ̱nydɛ pɛn ɛ ci wur mi cɔal i̱ Doctor Riek Machar mi wee wä te kä thi̱ji̱n bi wec bɛ pɛn. Ŋot ɛ kɛ mi guur nɛ yɛ kɔn Nuer.tv bakɛ bä raar rɛy juɔk kä nɛmɛ kɛɛliw waŋda ja gui̱c kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔran gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kui̱ kä wee jɛn ma ba tuŋ ɛ ba töl piny ɛ kɛn ɛ wa bikɛ tekɛ meeting run again. Mi luɔ̱ni wee duɔl nan ɛ ba nyɔk kɛ mi ba duɔl ɛ kɛn ba nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ yɛ. Nɛ kɔn tin te kä Kakuma refugee camp cä ruacdiɛn ca bi päl. Ŋot ɛ kɛ mi ca go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wee bi nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ elders wec ciɛ nɛy tin diɛn ni kɛn bikɛ tekɛ mɛ bi tuɔɔk. Nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ community ti gööl cikɛ wä kä nɛy ti kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ ji̱ camp manager. Camp manager cɛ duɔl kɛ community ni gööl kɛn tɛm rɔy thokdan nɛ tha̱a̱ŋ community ni käp kɛ kɛ piny. Bä yɛ la lär ɣɔn tɛmɛ community nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn nan tekɛ cuɔ̱c kä jɛn nan cuc. Mi luɔ̱ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ja̱ ri̱t rɔ̱ na kɛ duɔ̱ɔ̱p dädiɛn mi te rɛydɛ kɛ puɔl a ti̱ŋ mi ga̱y naath go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn i̱ ti pual pual diaal. Derɛ jɛ go̱r gɔaa ɣöö derɛ camp manager derɛ jɛ guil. Especially yɛn i̱ ti kɔn a ti wi̱i̱ni ti gööl derɛ jiɛn derɛ camp manager derɛ jɛ guil kɛ ɣöö camp manager mi wä yɛn tetdɛ wä moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ciek kɛ nɛy ti kɔn a ca nɛɛkiɛn. Cikɛ wä ruac kɛ kui̱diɛn kɛn ba nɛɛ kɔn ba kɛ yi̱ŋ luäk. Ruac mi ciek kɛ ɣöö na cɛ ben nhial a täämɛ kä Kakuma kä nɛy ti kɔn a la nööŋ kɛ ɛ nɛy tin kɔn a la jiɛmni. Ca lar a gɔaa ɣöö tha̱a̱ŋ nɛn kɔ̱kiɛn a täämɛ la ɣöö naŋ kɛ kuän kä kiarikiɛn kɛ ca̱p kä jɛn wacɛ thöpkɛ. Nɛy tiɛ kɔn dee ci wä kä complain muɔckɛ kɛ kɛ kuan mi luɔ̱ni ɣöö Nuer community jɛn an cuc. Ruac ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy tin diɛn kɛn kä community dan bikɛ tekɛ gui̱c thi̱n ɛn ɣöö mi cɛ rɔɔdɛ luɔt dee naath dee kɛ wuɔt dee naath ruac kɛ camp manager. Camp manager mi wacɛ wä guilɛ bi naath cop gua̱n an tëë thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tuɔɔn wä ba community dan ba nyɔk kɛ mi liac kɛ jɛ. Kä nɔmɔ wä wacɛ guil tëë kɛ deal mi ba tha̱a̱ny kɛ jɛ. Yɛn nɛy ti kɔn ŋäc yɛn tin diaal kɔn la lat kɛ rɛɛ ciɛ nɛy ti kɔn ŋäc kɛ ciaŋ Kenya. Go̱rɛ jɛ gɔaa wä dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ leaders tin kɔn kap kɛ naath kɛn wi̱i̱ni ti gööl kɛn dee yɛn ɛmɛ dee yɛn ɛ la̱th lät. Ɛn ɣöö derɛ camp manager wec ɛn cɔal Kakuma refugee camp derɛ jɛ guil kɛ wec ɛn bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ guiy gɔaa ti̱ti̱ kɛn kɔn ben ɛ walɛ. Kɛ cäŋ kä 27 ŋuɔ̱t ɛ kɛ mɛ ta̱nɛ jiɛn ɛ kɛ mɛ la rɔɔdɛ rɛy wecdan kä South Sudan. Ɛn ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ciɛny Ruɔp kɛn cɛ bɛy kɛ wur nyam mi cɔal ɛ Adut Kuɔl cɛ gua̱n jiɔam kɛ kɛn ca wur mi cɔal ɛ Doctor Riek Machar ca ɛ luny. Jɛn ba ka̱c raar ba tekɛ kumdɛ kä rual la ɣöö kumɛ ɛn täämɛ go̱rɛ jɛ ɣöö ba rɔɔdɛ, jɛn puɔ̱nydɛ rual kuakä kä ruaadɛ. Adut Kuɔl jɛn ɛ ɣöö nyɛ jäŋ Adut mi nyɛ nuɔrä mi ciek kɛ Mary Nyandɔw Pal. Derɛ luäŋ ɛmɛ la rɔɔdɛ. Kä mi wee rɔɔdɛ wä luɔt ba la ɣöö bɛ tekɛ advisors ti gɔw jɛn bɛ tekɛ mi bɛ la̱t. La ɣöö jɛ ruac ɛmɔ jɛ a lätdä na täämɛ cɛ gua̱n cɛ lar mi ciek ɣöö kä gua̱n di̱t bä jɛ a mi̱i̱r na. Go̱rɛ jɛ ɣöö kɔn diaal bi wäŋ kɔn wi̱i̱ te jiɛn ŋuɔ̱t still ba ka bä raar mi wee tekɛ ti kɔ̱kiɛn ŋuɔ̱t kɛ ben. Luaŋä kɔ bɛ ti ri biakä ciɛk ni kɔn bä rɔɔdɛ kɔ ga̱r al pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋä yɛn ɛ kä diaal na yɛn diaal pär. Ni kä nɛy tin di̱t amanä nɛy tin tiɛni nɛy tin kɔn guɔ̱r kɛ ŋäkɛn amanä nɛy tin kɔn ta̱a̱ nhiamdiɛn. Manä nɛy diaal tin kɔn ti la cɔw kä yɛn diaal luɔthɛ yɛ kä na yɛn diaal pär Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋä balɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti göl te wek kɛ ben tɔ̱.